ode au colonel d'Enfer Rochereau. Quand avec Bourbaki, par la bise et la neige, nous foulâmes le sol de la Franche-Comté, ramenant tout à coup, sur notre long cortège, l'espoir d'un beau triomphe et de la liberté. Je dus partir un soir, avec ma compagnie, vers des monts escarpés naguère envahis, et, sur le blanc linceul d'une neige infinie, veiller fidèlement au salut du pays. Sur de tristes plateaux sentinelles avancés, il me fallut souvent, loin de toute maison, immobile et sans voix dans une nuit glacée, interroger des yeux la plaine et l'horizon. Dans un ciel éclatant montait la lune bleue, baignant ce grand désert de rayons purs et doux. Les ennemis, en face, éloignés d'un lieu, guettaient, silencieux et sombres comme nous. Mais là-bas, par-delà les forêts désolées, un bruit d'artillerie éclatait sourdement, éveillant les échos des monts et des vallées, sous l'immense splendeur du calme firmament. Ces roulements, pareils au fracas d'un orage, affaiblis, puis soudain renaissant avec rage, pour être interrompus d'un silence de mort, c'étaient ceux des canons obstinés de ta ville, d'enfer, aux grands héros au cœur ferme et tranquille, résolus, sans orgueil, à périr dans Belfort. Quand le jour frissonnant et clair venait d'éclore, ce tonnerre lointain retentissait encore. Il vibrait dans l'espace à chaque heure du jour. Nos regards allumés par une fièvre sainte se fixaient sans repos vers la sublime enceinte, où les tiens combattaient, pleins de force et d'amour. Mais, saluant en toi l'âme de la patrie, redoutable et farouche encore, quoique meurtri, au milieu des fureurs de 100 000 Allemands, nous rêvions, remués par de belles colères, d'aller jusqu'en tes murs pour y serrer nos frères, dans de victorieux et longs embrassements. Pourtant, les sombres flots de l'armée ennemie, sur nous, comme un grand fleuve, incessamment vomi, recouvraient la moitié du sol de nos aïeux. Captive et tout en pleurs, notre vieille Touraine, sous le joug étranger frémissante de haine, vers Paris affamé, tournait en vain les yeux. Depuis 3 mois déjà, Metz, la grande Metz, celle que depuis 300 ans on nommait la pucelle, entendait les hurrahs germains dans ses maisons, mais l'ennemi, trompé dans son âpre espérance, s'étonnait chaque jour de voir encore la France survivre éperdument à tant de trahisons. Quant à toi, sans jamais croire à notre agonie, fidèle à notre race ainsi qu'à son génie, tu restais là terrible, et debout dans ta foi, et notre volonté se faisait plus altière, en te voyant vainqueur au seuil de la frontière, quand au cœur du pays Bismarck parlait en roi.